C'est beau, hein? Aujourd'hui, je vais utiliser des nouveaux accessoires. Quand je dis nouveau, ça ne veut pas dire qu'ils datent d'hier. Ils ont quand même un certain temps déjà. Mais je suis toujours dans la phase d'essai. Donc avant de vous les conseiller, je préfère les tester profondément pour ensuite vous les donner si ça vous intéresse. Donc, je suis en train de tester le Laserman Wave, qui est un multi-tool très utile. Pour l'instant, c'est vraiment le début du test, donc rien à dire de particulier, sauf que le poids est quand même assez imposant, il faut le dire. Ensuite, ça je l'avais présenté dans ma dernière vidéo, mais sans vous en parler réellement. C'est le câble multicharge PZOZ4 qui permet en fait de charger tout un tas d'objets comme des caméras, des téléphones, des smartphones, etc. Et donc il a plusieurs embouts et c'est vraiment facile à utiliser. Et en plus, vous allez avoir le pourcentage, la vitesse de charge qui est indiquée sur l'un des capteurs. C'est donc celui-ci. Donc sur ce capteur, vous allez avoir la vitesse de chargement. Et puis vous avez donc du Lightning, du USB-C, du USB-A. C'est vraiment très pratique. Et ça c'est pareil, je suis en train de le tester pour le moment. Tout à l'heure vous m'avez vu scier quelques portions de bois. C'est avec la scie SK11 marque japonaise. Vous voyez, elle est vraiment toute petite et pourtant elle est vraiment très efficace. Ça je vous le conseille vraiment, ça marche du tonnerre. Ensuite on va avoir la gourde Noc Vicica de 1 litre. Elle est pas mal.
Mais quand vous mettez des liquides froids à l'intérieur, j'ai l'impression que ça transpire et votre sac, ça va être mouillé. Donc attention avec cette gourde, mais sinon très pratique. Bon, il y a quelque chose qui est tombé. Sinon très pratique et 1 litre, c'est vraiment bien. Et elle tient toute seule, alors que c'est une gourde molle. Il suffit de rajouter de l'air dedans et elle continue à tenir droite, même si elle est vide. Ça, c'est vraiment super parce que les flasques en plastique molles, voilà, une fois que c'est vide, c'est écrabouillé, ça tient plus debout. Et c'est surtout quand il en reste la moitié, en fait, que c'est un problème. Alors ensuite, je vous présente l'accessoire pour caméra, le Neewer GP15. Là, j'ai installé ma GoPro, mais on peut mettre Insta360, du DJI, des smartphones, ce que vous voulez. Ça marche super bien. Là, ça commence à pleuvoir sérieusement, mais c'est pas grave. Je suis sous mon tarp. Je suis tellement bien là. Je suis nettement mieux que
nulle part ailleurs, quoi. Oui, oui, je suis au Japon. Oui, c'est très bien. Et oui, c'est magnifique. C'est pas parce qu'il y a un typhon qui... Oh, regarde-moi cette belle. Oh, tiens, il revient. Il est trop beau. Et puis il y a ses copains qui arrivent et c'est la teuf au village. Et vas-y que je te bouffe à rabord des moustiques là. C'est bon là? Jan Jan. Ah putain. Ah, ça pique là. Ouh. Ça flotte. Ça flotte, ça flotte. Et ça monte, ça monte, ça monte quoi. Ouh.